Oro klaimane main uddesho hongke mo angka behla bazar o kam singamo Dev Kumar Community Hall o holo Chini monitoring village development committee ni tui nai boni sai thong mungbai ano malaina bagai ringkha jora kolongma sugno ringkha haipanang jora rimaya angus kango thanai saptawo Chini MSA by important meeting to man bagai ang mathangka thangaya koyar kifilman pore borona ang phainai hine aro tongthai no boron date dihoka tini no date no borok sanka haipanang tini khaina musungman tongmaya sanden salangkai chung program khaya beserbak nayo angka haipano borok tini date fix klaikika ani samani bising tinai ting tini oro pandano ma chengkha ting tini 11 bar 11 da Chini Iprasa Thansani Yapiri o Pandano chung chengkha o chengmani bising tinai kamiam thayo jungjal tongmarongno chung borong diaktui bebak kalek khlaika samni problem tong sabotamoni somosya ngai tong o bebak chung khanaka ang kok sanan sekang borok bai free discussion o kok salaika baskango chung bahai kai Chini Iprasa Thansani Yapiri no tebo nai thokai tlangman obono tibo chung kok salaika chung kwbangma jora kolongma tinai Chini Iprasa rok bot kaisa ni malik singai tongo manthai ni malik ngi mania election phaike bot mare layo MDC EM MLA no MLA ni chongoi roholayo aboni ya golo keba kami hamkrai chung nugya chung mania aboni bagai chung tini o salo o jagao chung phainai Chini Iprasa lukorok bai ok salen bagai phayota साथे सिंह Iprasa ko abu jati hini chise bege apan kaise phajai kala Iprasa Thansani Yapiri manena chung thansa chung kok kaisa chung buma kaisa ni busa chung baskango tebo pohom dodom khlainai chung naithotok khlainai Chini wansok mano chung thansa tongkhai bebak no khlaimano maya mungsa krei chung thansa krei ni bagai che tauk manya thansa krei ni bagai che Chini Iprasa leader no chung thokiwo buini dofani leader chung phai thoki phaya aboni bagai tini ni baskango press media ni bising tinai obonang kok kosana musung je Haidi Chini Iprasa leader thong nini divisional wise leader thong village leader thong te kamiam chaini joto phaina Chini Iprasa Thansani Yapiro phaidi chungbai phai malaidi chung bahai ke Chini Iprasa Thansani Yapiri bising tinai Chini man thaina chung mani mannai bahai ke sannai chungabo salainai obonota ekot ni bising ti tabuk cholin tongo abo non stop no choli tongo te development project Angus kambo waisa Sakha abo submit khlai dihne chung submit khlaika o submit khlaimani bising tinai tabo abo planning o thanai planning thamani pore abo ayang Sakha o rohore nai boro abono approve phaimani yagolo hongke Chini je project chung je submit phaimani o wise tinai chung Iprasa hamkraini bagai samung tangnan bagai chung yapri sei